Siyon sa mga kawatan o Siyon sa mga kawatan o kandila. Tanan Kalagon ramo. o may gugmaon nga kawatan sa sementeryo unta makita ninyo ni sa tibuok kalibutan. Tanan Kalagon ramo. kawat dire kawat didto. Tanan Kalagon ramo. tanang mga kawatan pinasikat sa ilang mga tiil para kusog mudagan. Tanan Kalagon ramo. magbutang og pagkaon sa sementeryo tapos mawala dayon. Tanan Kalagon ramo. kanang bag-o pang butang sa tag-iya sa iyang kandila tapos mawala dayon. Tanan Kalagon ramo. tug-an dire tug-an didto kay daghan nga wala. Tanan Kalagon ramo. unta kamo nga kawatan og kandila pagpuyo na mo aron dili mo kalagon. Tanan Kalagon ramo. kawatan dali makit-an lisod madakpan. Tanan Kalagon ramo. for the last kamo nga kawatan pag-amping daan kay kung kamo masakpan kamo matigbasan. Tanan Kalagon ramo.